Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 23 mayo killamanta. Primera de Tesalonicenses chanta iskayka hatunimpi y huch'uyninpi kaq jisq'on jinamanta Dios palabranta nishawanchik. Hermanos, qankunaqa yuyarikunkichis imaraykuchus sinch'ita trabajaspa sayk'usqami kayku, tuta p'unchay trabajarqayku kawsanaykupaq, imaraykuchus mana mayqiniykichispaqpis pisichikusqayrayku llasa q'epi hina kayta munarqaykuchu. Diospaq evangeliota qankunaman willasanaykukama. Entonces kaypiqa nin kayqa apóstol Pabloqa nin payqa trabajarqa nin, trabajarqa tuta p'unchay, ni ima faltachikuqchu ni hermanosmanta mañakuqchu nin. Pero kaypiqa Diospatapa testimonionpi parrafonpi nishan si uj hermanojpata tiyan nin wasi, tiyapun trabajito, sumaq niña munanchu niña trabajay necesitanchu o rentanchu tiyapun niña trabajan chayqa mana hina qhilla quedakunanchu tiyan, hermano, sí, sí, más bien astawan trabajanan tiyan. Pero imapaq trabajanan tiyan, qullqisitutaqa ganakunan tiyan evangelio astawan wiñachinanpaq, Dios palabranta astawan willamunanpaq, chaypaq nin kaypiqa uj hermano trabajanan tiyan. Chayrayku nishallantaq kay noqanchispaq Dios palabra kay Romanos p'anqapi nin 12 hatuyninpi y 11 huch'uyninpi nishallawanchista kay hinamanta ima ruwasllaqpapis ama qhillas kaychischu, k'uchi kaychis, tukuy sunqutaq Señorta sirvikuychis. Entonces imayna kananchis tiyani, ama qhilla kananchischu tiyan, ni qhillakunanchischu tiyan, tukuy sunqumanta ni noqanchikqa trabajananchis tiyan, mana qhillachu ni evangeliopi kananchis tiyan. Y noqanchikqa a veces suyakunchis, hermano apamunqa volantes, hermano libro apamunqa, pay quriwanqa, mana chay kananchu tiyan, sino sapa uj rantikunanchis tiyan, pay evangeliota Diospaq palabranta willamunanchispaq, chayta Tata Dios munan noqanchikmanta, mana qhilla kananchis tiyan. Orakusunchik hermanos niy. Munasqa Señor, wawasniykuqtawan chimpamuyku, kay paqarinpi qanman chimparimuspa, perdonta mañaykuspa tukuy huchaykumanta, a veces tukuy imapi huchallayku, piensaspi, parlaypi, ruwaypi, pero qanlla llimphuchawayku, mayllawayku, yawarniykiwan, y astawan purichiwayku ñanniykita, Señor, kay diapi cuidakuwayku, tukuy saqra cosasmanta, tukuy ima millay cosasmanta qanlla, Señor, apartakuwayku. Chayta mañakuyku uj k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.